Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin. Wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in. Amma ba'du. Sè abdhina amolja'aghi para ulama, para masyayikh, sagenep pangasuh pondhuk pesantren, sagenep pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, secara khusus pangasuh Yayasan Pendidikan Al-Inarah, Kiai Saiful Bari, beserta sadhâjâ majelis keluarga, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Sè abdhina amolja'aghin para panitia penyelenggara pengajian umum dalam rangka santunan anak yatim. Sè abdhina jhughâ hormatèn para pejabat pemerintah yang hadir. Kong-langkong hadir Bapak Kapolsek beserta segenap anggota, Bapak Kepala Desa beserta sadhâjâ aparatur, sadhâjâ hadirin hadirat muslimin muslimat rahimakumullah. Sobung sè palèng patot tor parjhughâ kaangghuy mangawali ceramah abdhina è sore mangkèn angèng talaffuz alhamdulillahi rabbil alamin. Masya Allahu kana wa ma lam yasya lam yakun, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Mènangka ungkapan rasa puji syukur dâ' ka Allah sè ta' bu-ambu aparèng nè'mat dâ' bâdân kaulâ ajunan, kong-langkong sore mangkèn kaulâ ajunan èparèngè sehat, èparèngè lanjhâng omor, malar moghâ terrosa sehat, malar moghâ terrosa lanjhâng omor. Sehat bân lanjhâng omor ka'dinto mènangka modal. Jhâ' sakèng adhâghângan modal. Kadhi ponapa ghulâ bân sampèyan aghâng-dhâghângnga apa sè èjhuwâl mon ta' andi' modal? Bhender? Kaulâ ajunan ta' bisa ibadah mon ta' sehat bân ta' lanjhâng omor. Ghân ta' sehat bhâi la ta' patè normal ibadah. Apa polè ta' lanjhâng omor? Apa ibadah? Jhâ' la matè. Bhender? Jhâ' ghi' abhâjâng mon la matè. Bhâjângaghi. Lambat pon. Notop pon. Inqata'a amaluhu pon. Pegghâ' pon amalla. Jhâ' ghi' apasa. Mon la matè, pajhât la tapa sè aberri'na ngakan. Inqata'a amaluhu ampon. Jhâ' ghi' hajji mon la matè, ampon inqata'a amaluhu. Samoghâ modal sè èparèngaghi sareng Allah ka'dinto para rabu dhâr ta' dhuli ècabut. Sehat dhâr ta' dhuli ècabut. La iyâ lanjhâng omor dhâr ta' dhuli ècabut. Mangkèn la andi' omor sataon polè. Sataon 1446 Hijriyah, berarti ghulâ bân sampèyan ampon atamba sataon. Berarti mon la tamba sataon, berarti la para' ngadhebbhâ ka Allah. Ra'-para' èlong. Ra'-para' èlong. Sambi abâsaghi mon la ngantang tè potè ollè. Ghuru dhâr sehata. Bânnè dhâr matèya. Mandhâr sehata. Karna orèng panèka sobung omor bânnè kèng polana potè ollè. Bâdâ hat sehat, sèdhâ. Èngghi, Nèka è Sampang bâdâ ulama besar sèdhâ, potona Kèyaè Tengghina. Embiyan mon enga' bâdâ amal-amalan ngaè rajâ, onèng? Nèka termasuk potona, asmana Kèyaè Haji Mutamtam Damanhuri. Pondhuk, neng pondhuk pesantren Dua Potè. Ghellâ' ghi' ngimami sobbhu. Marè ngimami pas sèdhâ. Allah. Ya bagus pon, Kèyaè. Bâ'ân rè sè tètemmo dâ' remma. Mandhâr ka'dinto parèngna husnul khatimah. Mandhâr beliau èpatèngghiyâ dârâjhât mongghu Allah. Al-Fatihah. Kaulâ san enga' ghânèka para rabu, kaulâ pas enga' bâdâ dhâbu dâri Ghustè Kanjeng Nabi. Beliau ka'dinto adhâbu neng hadis, bân hadis saka'dinto sahih. "Yadhhabus salihunal awwal fal awwal." Ghu'-lagghu' engko' san la tadâ' omor rèya, orèng sè ghus-bhâghus rèya ghân sakonè' berangkat, berangkat, ghubâr, ghubâr, sèdhâ, sèdhâ, ta' abit bâdâ sè sèdhâ polè, ta' abit bâdâ sè sèdhâ polè. "Wa tabqa hufalah." Wa fi riwayah, "Wa tabqa husalah ka husalati sya'ir awit tamri la yubalihimullahu balatan." Rè-karèna, rè-karè bâ'-jubâ'ân. Padâ bân bâ'-jubâ'ân gandum, padâ bân bâ'-jubâ'ân anggur. Sè ghus-bhâghus sè bâgiyân ceng-kecceng, mangkat, mangkat. Pakèman, rèya la. Termasuk sana ku emme. Wahai sasama kèpa'. Mandhâr ghi' bâdâ karèna essèna. Amin. Mandhâr ghi' bâdâ karèna essèna. Sè sossa tako' asli kèpa' dâ' essèna sakalè. San la dâ' essèna sakalè para rabu pas dhâddhi ponapa? Sekkem. Aduh, ya Allah. Mon sekkem, bâdâ remma, ghuru, Ka'? Ya Allah, ya bar. Dâr ta' dhâddhi sekkem. Dâr ghi' bâdâ bherrâs è dâlem. Dhigghâl maghi mennir. Iyâ, nè ro, yo. Mau minta sè merras. Jhâ' sè merras dhâbuna Kanjeng Nabi la sèdhâ, sèdhâ, sèdhâ. Dinah maghi mennir. Bhender? Empèyan pas ngoca', "Ma' bisa èngghi, Kè? Sè budi, sè mudi ma' èkoca' pas karè pa'-kèpa'." Ma' ta' kèpa' jhâ' maksiat jhân ras-merras. Maksiat mangkèn jhân ras-merras. Dhâddhi orèngnga jhân pa'-kèpa'. Betul? Allahu Akbar. Kojhâ' sè atowat sè ngoca' betul, Bencong. Ajâ padâ remma jhâmanna kacong, jadi ghu'-lagghu'. Waduh. Mangkèn panèka, maksiatta jhân merras, orèngnga jhân pa'-kèpa'. Dhâddhi, semakin merras sè anyama maksiat, semakin kèpa' sè anyama kualitas keimanan. Jhân tèpès, nèng, cobâna rajâ. Asholata berjamaah malolo, bhâjheng è masjid ta' lè-molè èrasanè orèng. Dâremma, dâremma, dâremma. Cocok, ghi. Nèka masjid nèka, masjiddhâ mapan. Ghânèka para rabu, èseppowèn sareng kèyaè. Allah, ghâruwa bâdâ ketua DMI, Dewan Masjid Indonesia Kecamatan. Ghâruwa bâdâ mantan Kapolsek. Tatangghâ ghulâ rèng Jember. Ngalto' ka kanto. Kèng pendhânan bâk semma', ghulâ ngalto' ka Madhurâ. Ngalto' ka tasè'. Nèka, nèka masjid nèka. Coba empèyan bâdâ rèng kanto la pas bhâjheng. Berangkadhâ ka masjid, dhuhur, kol 10 la mangkat. Èdhika, èdhika. È compo' haram bâdâ, tong. Sèttong tapè. Nyamana Pa' Arif, Pan Arif. Pan arep nèka para rabu kol 10.30 dâpa' ka masjid sè abhâjângnga dhuhur. Marè sanèka molè sakejjhâ', ghâruwa para rabu kol 1.30, 1.30 dâpa' sè abhâjâng asar. Ajâriyâ. Abâ' dâ' remma bâ'ân, yo. La ilaha illallah. Ajâriyâ, dâ' remma, yo. Entar ka masjid bâk awwali la ghellâ' kèk-ngèlèkkèk. La ilaha illallah. Bâdâ sè ngeddhu sapè ro ta' èla kaghellâ' bân-bân, yu. Wes, wes, èdingngaghi. Ghânèka, Ka'. Sore sanèka, mon maghrib ta' molè, sampè' isya. Marè isya molè sakejjhâ', kol 1 malem dâpa' ka masjid ampon. Sè ngajhi Qur'an, sè asholat, sampè' bilâ ampon can rèng compo'. Ghâruwa bilâ la ampon kol 2, pas ngoca', "Pokol 2." Kè, enga' ghulâ sowarana. "Pokol 2. Tahajjud. Tahajjud." Iki ghânèka, Man. Pan arep ghânèka. "Pokol 2." Enga' ghulâ ka sowarana, sampè' ghulâ anu, cèngan ghulâ. "Tahajjud." Ghulâ sè ngèdhing, ta' tahajjud. Orèng sè ngèdhing ta' tahajjud. Sè maèn dom terros. Bâghun ngoca', "Pan arep lelok-olokan." Ta' tahajjud, ta' tahajjud. Ha, bâdâ sè adzan. Adzan, bâdâ pondhuk è ka'issa' nyaman pondhuk Banyuanyar bilâ malem, adzan, adzan tahajjud, ènga'è Mekka ghâruwa. Bâdâ polè nèng Yanun Coppo' ghi' ta' adzan, mon nèng kanto adzan. Ya orèng patoron mon bân kanto. Ya, jhâ' ta' biyasa tèngghi. Pa-apa rè makè bhendher mon ta' biyasa takerjhâ sampèyan. Tèngghi, ghi, Pak. Ya wes, lanjut. Dhâddhi, mon sampèyan pas è kanto panèka para rabu bâdâ orèng cè' bhâjângnga ka masjid, ghuru pas èrasanè kadhâng. Oh, ma' cè' bhâjângnga. Lu jhâ' alako arapa. Bâdâ kalakowan nèka, Pa', sè palèng saè, terro onènga. Kalakowan dhunnya sè ta' aganggu ka akhèratta, kalakowan akhèrat sè ta' aganggu ka dhunnyana. Nèka hebat, nè. Yulangna polè. Kalakowan bhâghus nèka, kalakowan dhunnya sè ta' ganggu ka akhèratta, kalakowan akhèrat sè ta' ganggu ka dhunnyana. Maksodda dâ' remma nèka, can rèng Sukosarè. Maksodda sanèka, bâjâna alako ala, bâjâna ibadah, jhâ' pasampè' para rabu lakona ka'dinto ngahèrraghi ibadana. Mon bisa para rabu ngadâ'ân ibadana tèmbhâng lakona. Ya, mon ngadâ'ân ibadana tèmbhâng lakona, kan ta' ganggu ka lakona. Dhâddhi bâjâna la adzan, ayo pas abhâjâng. Kan sanèka kan? Masa' dulu marogi ya? Ko' gara-gara abhâjâng awal waktu ko' rogi? Ya, blek-blek pa ta' katoman. Ya, mandi mati le rogi-rogi apa? Rogi perasaan. Sia. Èdu'aaghi, ya. Terros soghi kabbhi. Ah, mon rèya ngerodhu. Mon bab nèka ta' osa sorot. Lancar. Bhender. Senneng sampèyan mon soghi? Mon ana'na sampèyan ghi' soghi senneng? To-manto soghi? Padâ. Ya, arapa ko' pas munafik kadhâ' iyâ? Mangkana du'aaghi bân kaulâ. Kèng ta' langkong nyo'on sapora, bilâ ampon bâgi'na la ta' soghi, tinggal pola mè' na' potona. Pas na' potona jâ-moljâ, amin. Na' potona barokah-barokah, amin. Pas dhâddhi orèng saleh salehah, ibadana luar biasa. Pon, kèng tinggal makè ta' soghi, sè penting ayyakuna rizquhu kafafa. Kafafa. Kafafa nèka artèna cokop. Bân bâdâ sè dhâ'âr? Bâdâ, cokop. Iyâ, bân pottrana sè mondhuk è Temporan bân è Al Inaro nèka Kemuning. Nèng pondhuk Al Inaro ro Kemuning, bâdâ sè kèrèmaghi? Bâdâ, rèya. Cokop. Bâ'na satèya bisa ghi' mellè mobil, ghi' bânnè bâjâna. Ghi' bânnè bâjâna. Ghi' bânnè bâjâna. Dinah engko' ghi' bisa nompa' sepeda motor. Di-budina ana' bânnya', kompoy bânnya'. Mon tar jhâlânan ta' bisa ngangghuy sepeda motor. Nèng-onèng èpacokop, ah, mellè motor. Dâ' iyâ, ro, kè. Dârma, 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 nyaman, nyaman, nyaman. Ma' cora' na' ngarèna adhibi'. Mandhâr sanèka, amin. Ayyakuna rizquhu kafafa. Rejekkèna ka'dinto kafafa. Cokop. Alhamdulillah. Empèyan san la makabina ana', asal ta' andi' pèssè empèyan. Makabina ana' ta' andi' pèssè, nèng-onèng, bhisan, pas nyabâ' tangghâl. Ta' lè rèpot. Nèka, anu, nèka san, can-can kalbi sana. Ma' acora' rajâ acobâ nèka san. Dâremma. Anèka mon torot enga' nèka acora' burung nèka san. Pong-pong ghi' ta' burung torè. Terros dâremma, lân rasol. Kèrè bârâmpa bulân la. Sappar, Molod, Rasol kèrè 3 bulân. Takerreddhât, sè bâ'-abâ'ân, sè narèma tangghâl. Puh. Ghi mon polana. Ta' èpatolos tako' burung ongghu. Èpatolos kèng pas seksek. Puh, dâ' remma nèka. Akhèrra, bismillah, san, torè, mon. Torè, nang-nang. Can sè binè', ma' nyanggup, bân. Sè lakè' pas ngoca' ka sè binè', "Ta' paju lakè, dârem." Pas sè binè' pas ngoca', "Ma' iyâ ongghu. Wa kancana lalakè kabbhi." Ai, bâdâ remma rè mon ta' nemmo. Bâdâ Allah. Siah. Alhamdulillah. Embiyan mon bisa bhântangan nèka embiyan manusia hebat, embiyan. Kèng sènga' jhâ' dhâddhiyâghi alasan untuk nakal. Bân ma' ta' alako, bân. Bâdâ Allah. La, sala, sala, sala. Sala jadi nyaman ta' alako, embiyan. Bhender? Ghânèka makè la bhender, yâ bâdâ Allah, yâ jelas, kèng masa' pas ta' usaha sakalè, yâ. Jhâ' orèng rè bâdâ makom tajrid, bâdâ makom kasab. Ghulâ bân embiyan nè makom kasab jhât kodhu alako. Mon makom tajrid rowa orèng li-wali rowa. Laèn, Kè. Ta' osa alako. Tamoy bânnya' rowa. Ah, ngoca' dâ' nèka. Dâri kamma, ko? Dâri Sempol, Kè, ko. Napa, ko? Anu, Kè, to bânnya' tèkos. Toju'. Maso' wah ka dâlem. Nga', nènga', nènga'. Langsung tabur, Pak. Èngghi, Kèyaè. Molè. Siah. Alhamdulillah, 200 ollèna tèkos. Ta' iyâ. Lawan, lawan, lawan. Jhâ' bâji' ka tèkos. Ampo mon dâteng 200. Paghi' nyambi sayur sè dâri Sempol. Apa nyangka dissa kèyaè nyambi sayur abdhina kok. Coba tèkos. Bâdâ sèttong, "Assalamualaikum, Kèyaè." "Napa èngghi?" "Abdhina ta' tao sè aghâbâyâ nyamana ana', Kèyaè." "Oh, ghi. Binè' lakè'?" "Binè' kènto, Kèyaè." "Kèn ghâllu." Nèka. "Lahèr arè napa?" "Marè tellasan kènto, Kèyaè. Langsung marè takbiran." "Oh, ghi, nèka." "Napa, Kèyaè?" "Arina Marina Pasha." "Ponapa artèna ka'dinto?" "Iyâ, arèna marèna pasa'an." "Oh, èngghi, Kèyaè, kalangkong." Ibu. Mon isi. Acara ètèro, rè. Acara ètèro. Arina Marina Pasha. Èngghi, Kèyaè, kalangkong, srèt, satos. Tello' la. Salagghu. Ta' osa ongghâ ka attas ghentèng. Kèng ghâruwa bi' ghulâ pahamè, bânnè ta' alako rowa. Lem-malem ta' tèdung, ton. Bâh, èntè' ghâllu. Mon ta' èpatajem ma' la pola, sampèyan. Bâh, ajâriyâ sè entar kèya kasus rèng sabârâng, kasus rèng songkan, kasus orèng anèka, bâdâ orèng ka'dinto para rabu bertikai. Wah, mon ta' sambi tajemmin ma' la pola. Soko nongghâl. Ini kan, "Wa man thalabal ula sahiral layali." Sapa orèng sè terro pangkat tèngghi, jhâ' dung-tèdung mon malem. Ghâni ta' tèdung. "Shalatu wassalamu alaik." Ya, marè la. Nyai dâteng. "Ngopi ya, Mas?" "Ya, susu." Syah. Ada. Insyaallah. Alhamdulillah. Hamil polè, Nyai. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi. Benteh ghâllu, sala kok. Kok bâdâ-bâdâ. Ya, sampèyan mangon jengko. Lanjut. Arè. Arè kan susu lè berapa menit lah? Hah? Arè. Sapa ngoca' 5 menit jadi yuk malah. Wes, lanjut. Kaulâ sè sossa ghânèka. Dhâddhi ampon la karè pa'-kèpa'an, kabâdâ'ân nèka karè pa'-kèpa'an. Sè ras-merras la ghubâr. La mangkèn nèka dâ' remma sè kèpa' rèya malè bâdâ nir-mennir kana. Èkabâlâ? Odi'i lembaga pendidikan nèka. Mon terro bâdâ mennirra. Odi'i. Yâ bânnè odi'i lampuna, yo. Arè odi' la kar lampuna rè la. Bânnè odi'i lampuna, essè'èn morèdda. Essè'èn morèdda. Pangajhi pottrana. Karna bi-nabi pottrana sampèyan ngajhi, pas ghi' tao ka èlmo aghâma, kaulâ ghi' andi' kayakinan, alam nèka ghi' bâk saè. Alam ghi' bâk saè. Ya, parkara kaulâ bân sampèyan ngabâssaghi bâk bâdâ na'-kana' mondhuk, can. Tapè kalakowan ta' patè saè, ya, dimma jhâ' makè man-dimman, pagghun bâdâ sè saè, bâdâ sè ta' saè. Kan sanèka, ghi. Bhender, ghi? Kor la bâdâ kasus sèttong è pondhuk lè jhâ' parajâ, èfitna pondhuk bârâ' tèmor dâjâ lao'. Padahal è lowar sara'an bân pondhuk. Betul? Jadi memang pondok itu sengaja di-framing èsarè jhubâ'ân mangkèn nèka. Malè ta' paraddhu pondhuk. Tapi masya Allah, para rabu, ada mereka yang ingin memadamkan sinar Allah. Ada mereka yang ingin memadamkan sinar agama Allah. Tapi Allah, "Wallahu mutimmu nurihi." Allah yang akan menyempurnakan nurnya Allah. Sampai kapan pun tidak akan pernah selesai dan tidak akan pernah hilang di bumi ini yang namanya pondok pesantren. Tambah banyak, tambah jhâjâ, tambah jhâjâ. Amin. La bâkal ampon nyarè usaha sampèyan pesantren jhubâ' apa jhubâ'? Ta' bisa pagghun. Apa kana'? Ya jhâ' ghighir ka engko', yo, ya, sè. Ajâriyâ sè ngano son, ma' bângko sè anu. Mara dâ'enna' ya ka attas. Malè la rempar ya. Apa sè arè? Polana ta' kèdhing son, bângko sè ghighir. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi. È dissa tadâ' ya, dâ' kontrol ngara. Ya, cè' bânnya'an bân sè entar. Dâ' ta' kèdhing. Oh, besti. La ilaha illallah. Aduh, besti. Aduh, ada-ada wa kana. Ya Allah. Iyâ, mayu. Oh, buai budi ada-ada. Ya lah, mari dingaghin. Ya bânnè engko' ka' sè sala'aghi, Ka'. Essonna ta' dâpa'. Wes. Ambu mayu ko' bilâ sapi dâtu kana. Kaulâ bân sampèyan nyarè èlmo aghâma nèka para rabu, ca'èpon. Adhu, acowat. Jhâ' rèng bânnè engko', jhâ' engko' sè ghighiri, man. Ta' soron lakèna cepet towa bân yu. Èghighiri malolo. Jhâ' engko' bânnè lakèna èghighiri. Allah, mèmpè apa engko'? Torè-torè pola sambil lalu, anu, malè pojâ la setelna jhâ' bâdâ remma bân son. Mayu maos, maos, sallallahu, sallallahu. صلى الله عليه وسلم. Berarti butuh bantuan kanto. Nèka. Padâ lho. Iyâ lho, mayu lho. Yâ, kèng lè tadâ'. Yâ, pon. Boleh. صلى الله على، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. يا نبي سلام عليك. يا رسول سلام عليك. يا حبيب سلام عليك. صلوات الله عليك. Ca'èpon orèng nyarè èlmo ka'dinto para rabu, mulai dâri locot bân-embânan sampè' matè, kan nèko ghi? Itu idealnya begitu, Ma. Tapè sè efektif orèng nyarè èlmo ka'dinto sebelum andi' keluarga. Mon la andi' keluarga, la ta' embiyan asakola. Makè ghuruna pelengngen. Ayo. Torè pola mè' asakola polè mèyan ka madrasah. Ra sipul mellè pelengngen. Ma' dhâddhi embiyan asakola polè ka madrasah, jhâ' ngadhebbhi embiyan salaku wali murid, ru-ghurun pelengngen. Jhâ' ghuru, masyaallah, ru-ghuru sè bâdâ è ka'dinto. Ya Allah, èberri' julukan bi'-dhibi' sèbâng. Wa', sè bengis dâteng. Bâdâ, bâdâ, bâdâ. Mon rèya, arè tang ghuru rèya. Arapa? Sabbhâr. Wah. Poko'è lè-pèlè. Kaulâ mèkkèr para rabu, dhu ma' ta' ngajhâr dhibi' bhâi. Lepas mokka' madrasah dhibi', lepas ngajhâr dhibi'. Dhâddhi kita ka'dinto ta' bisa para rabu efektif ngajhi è ka'dinto mènabi ampon andi' keluar. Torè pottrana embiyan pompong kita andi' keluarga sè nè'-kènè' nèka, pamondhuk, pasakola, pabhâjheng, dhigâl makè apèsa dâri embiyan ghâllu, jâ-kajâ, mo-temmo samènggu sakalèyan ngèrèm. Ya nangis-nangis sè wajar. Jhâ' ghulâ ana' mondhuk ghulâ nangis. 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 Terutama ghulâ andi' ana' binè', terakhir panèka sè nomer tello', pas mondhuk nèng. Nangis ghulâ. Èngghi, polana semma'. Kan biyasana mon na'-kana' binè' semma' keppan, Pak. Kan mon nyarè pacar biyasana nyarè sè bâk semma' keppan, Pak, kan. Ya. Ya, ghâllu, ra. Kan èkoca' cinta pertama anak perempuan itu adalah ayahnya. Kan èko, Pak. Dhâddhi, nangis, padâ nangis. Kèng tapè nangisan ghânèka para rabu, kala' wajârâ bhâi. Napa maksodda? Makè nangis mon èentarè bân arè ana'na. Bhâi kèrèm molè, ya tolos molè, Pa. Molè, Pa. Mon teppa' ana' lakè' binè' ghun molè, buru, Pa. Cocok, cocok. Buru, Pa. Buru, bâdâ sè lucu, Pa, bâdâ sè lucu. Eppa'na ngèrèm ka pondhuk, sepèda ghâruwa, èsabâ' neng è parkiran, pa èpènta kontak ka bân ana'na, kèng terro èpangaopè ko. Èkèpa molè bi' ana'na. Eppa'na la èpamondhughâ. Bânnè momondhughâ. La posang èsangghu èlang sapèdana. Pangabâlâ nelpon ka binèna, "Ya', tang sapèda èlang." "Binè èlang." "Ya', la bâdâ dinna'." "Sapa kacong ya la bâdâ dinna' ya?" "Ya Allah, sambi molè." "Ya iyâ," iku. Adâ, ghuru akhèr molè ka romana pas èpaksa man-oman. Pangoca' sè ana', "Iyâ dâ' iyâ bhâi bâ'na, Pa'. Bâ'na mon cè' maksana engko' sè mondhuk, mara dâ' iyâ, iyâ. Engko' sè nyarè pèssè, kakè sè mondhuk. Nyaman, eppa'na mamondhuk." Teppa' kembiyan. Biasa. Ya. Ya Allah, ghulâ mon apidato lakar sanèka po-ampo pa' teppa'. Sala pa' teppa' nèng è bâbâ, ya. Pasabbhâr. Pasabbhâr. Mangkèn nèka na'-kana' mondhuk bânnè kerrong ka eppa', na'-kana' mondhuk bânnè kerrong ka embu', na'-kana' mondhuk bânnè kerrong ka tarètanna, na'-kana' mondhuk mangkèn kerrong ka HP-na. Cocok. Coba mon ta' parcajâ sampèyan, kèrèm ana'na ka pondhuk, sè ètanya'aghi kaadâ' apana? Nyambi HP bâ'na, Bu'. Dâ' iyâ langsung, bânnè, Bu'. Ko' kerrong, Bu', ka bâ'na bânnè, kemma HP-na, Bu'. Bhender? Ta' sala kèya bhender. Iyâ, mon ta' sala bhender, nyè. Coma lebur ko' è dinna'. Alhamdulillah. Ya, madrasah Rasipul cem-macem mongghu. Ta' sala kèya bhender. Kalangkong, kalangkong, Bu', kalangkong. Allah. Saporana, Ka', jhâ' ta' tao, Ka', kèng telocor, Ka'. Ma' pas teppa' ka embiyan, Ka'. Aduh. Ini lagi. Ghi' buru ghulâ andi' lowaè, lowaè. Binèna ghânèka tarètanna binèna kaulâ. Nèka dinobatkan menjadi guru besar di IAIN, di UIN, UIN Madura, bânnè UIN Surabaya. Nyamana Profesor Doktor Kiai Haji Muhammad Toha, M.Pd.I. Wah, pètèm-pètèm. Alè' ghânè. Dhinèng kaka'an S.Ag. Sarjana agak gimana deh, Pak. Ta' patè sèpa' kan ghulâ. Ella neng coba ko' Pak De ko' todus, yuk. Pas bâdâ kancana nyamana Profesor Doktor Muhammad Nasir nèka ghi' buru, nèka menjelaskan tentang masalah nèka, èdingngaghi. Bahwa gara-gara teknologi na'-kana' mangkèn nèka, dari generasi bergerak dijadikan generasi diam. Dhâddhi gara-gara teknologi mangkèn nèka, dari generasi bergerak menjadi generasi diam. Mon bilâ embiyan nèka lambâ' nèka generasi bergerak, alako ka sabâ, ngarè'. Bhender? Ngala' reppo pas terro mon nganowa nyèyor ongghâ ka attas, generasi bergerak. Mangkèn nè generasi diam. Lè-mellè mècè' HP, online. Ngajhiyâ mècè' HP, online. Sè ngandhungnga mècè' HP, online. Mon bilân sè anyama malèng, osa entar ka ma-roma. Osa mokka' tangghâl, arè jam kosong apa? Ajâm ta' nyaman. Èbukka' jhâmma, arè jam kosong, mon kalowar dâri ka bârâ', sènga' jhâ' kalowar ka tèmor, apes. Bâdâ dâ' iyâ mon lambâ'. Generasi bergerak, mangkèn makè ngèco'a, mangkèn online. Ghulâ ri'-bâri'na, bâdâ rèng aberri'na sombhângan ka pondhuk ghulâ. Wong-wong kabbhi-kabbhi bâdâ, pas mènta, ano, ètorodin, mènta profil pondhuk, ètorodin, Mas. Pas nènga, "Alhamdulillah, Kiai, uangnya sudah masuk," èko. "28 juta." Neng-neng ghulâ. "Iya. Tapi mohon maaf, Kiai, karena ini terlalu malam, yang 8 jutanya berikan kepada nomor rekening ini." Ghulâ mangoca', "Makè la gendheng ko'. Pèssè 28 juta, sè 8 juta para rabu soro bâgi ka orèng, ma' ta' èkèrèm dhibi' ma' nyoro ka engko'." Kan berarti kan matompes tang endi rèya? Ghulâ jârèya ghulâ to. Ta' tèbârâ sè co-koco. Ya, gendheng-gendheng. Ndak bisa, Kiai. Ndak bisa. "Ah, ini laporan harus sekarang." "Ya sudah, Pak. Sampean nggak sudah masuk kopi ghulâ. Sudah masuk uangnya. Kan sampean mau nyumbang. Kok mau marah sama saya? Apa tuntutannya sama saya?" Sanè nyong ngoding rekening, adâ' pèssè maso'. Adâ' pèssè maso'. Ternyata gini, ka para rabu, èedit. Dhâddhi ghâruwa èedit. Dhâddhi bâdâ setoran saldo maso' èedit. Pas ènyamaè ghânèka, pas ka ghulâ. Ghânèka pèssè kèng terro mènta pèssè 8 juta ka ghulâ. Kèng cara nènga ghânèka. Hei, waspadalah. Bâdâ ri-bârin polè bâdâ orèng pas ngoca', "Maaf, Pak, Bapak ini punya anak namanya ini." "Iya, sekarang ini kecelakaan, oh." Pas bâdâ sè aduwat, "Allah, aduh, adâ' orèng rowa." Ya, Pak, ila kegellapan, miyan. "Siapa namanya ini?" Ompama, nyamana Sofi, ompama. "Namanya Sofi ini kecelakaan." "Oh, iya, iya, iya." Padahal Sofi ngir-sengiran pada dina. Kini mon ètorot gini, "Ini mau dioperasi, Pak. Ini harus kirim uang malam ini." Jhâ' dâ' co-koco, miyan. Gitu ghuru nyamana kejahatan. Kejahatan nèka. Jadi generasi mangkèn nèka bukan generasi bergerak, generasi diam, sè terro ollè pèssè, neng, neng, neng. Neng, neng sè terro ollè pèssè. Dimma nemmo mon ta' ngèco'a? Neng, neng sè terro ollè pèssè. Mon ta' ngèco' empèyan. Bhender? Empèyan makè online mangkèn kan awal jual online kan bânnè neng-neng. Abuntu', ghi' mellè, ngolak, ngèrèm, kan bânnè neng-neng bergerak. Mangkana sè èsebbhut barokah dengan apa? Al-harokah barokah. Aghuli rè barokah. Karena mon aghuli rè odi'. Nah. Nah, sala polè. Jhâ' ma' ta' pidato dhibi' rèng dinna'. Iyâ, wedi yakin. Dhâddhi mon aghuli nèka bergerak itu beraktivitas itu berarti karena mon aghuli nèka berarti, oh, mon la neng-neng berarti Nèser sè budi wa ta' ghellem. Sè budi ta' ngèdhing apa, jâ. Iyâ, yo, daripada saya, yo. Allahumma shalli ala Muhammad. Berapa? Iyâ, èngghi tao. Kèng ghulâ toju' ya nyobu-rabuwân cora' toron. Para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghi, mangkèn alhamdulillah, Madrasah Al-Inaroh bergerak dalam bidang sosial. Apa namanya? Santunan anak. Mandhâr barokah. Orèng nèka soleh nèka bâdâ duwâ', bânnè soleh ghighi, ghi. Soleh ritual, bâdâ soleh sosial. Dhâddhi bâdâ soleh ritual, bâdâ soleh sosial. Soleh ritual ta' ambu sè asolat sunnah, ta' ambu sè apasa sunnah, aro nyamana soleh ritual. Bâdâ orèng sè soleh sosial, bânnè ghun abhâjâng, bânnè ghun apasa, tapè orèngnga lambâ' malolo ari'-berri' kabhâghusân ka orèng. Ro nyamana soleh sosial. Mandhâr empèyan bânnè ghun ritual malolo, tapè sosial. Amin. Bânnè ghun ibadah malolo, tapè lambâ' ka orèng. Bânnè ghun ibadah malolo, tapè sampèyan bisa aberri' kabhungaan ka orèng. Ikuti berikut ini. La, la, cora' bu-rabuwân ka attas polè, la. Nyo', ghi. Alah, manjheng malolo, ya. Jhâ' sajjhâm manjheng mala pola, ya. Iyâ, mon bâ'na ghuna ghellâ'ân jhu' toju'. Nyok, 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 melkot ka kanan. Nyok, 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 melkot ka kiri. Bâdâ sè cermet, wa, ngonjur, wa. Mungkin sapa tao? Engko' toju'â ta' peddhâng nèser. Orèng dâri jhâu entar ta' peddhâng kan nèser kan? Encan sè entar ka kanto mèlè ta' ghun tao ka YouTube malolo. Mèlè tao ka orèng èkowa. Iyâ la orèngnga. Mara jhâ' lètèng-bhântèngngaghi jhâ' la dâ' remma. Dhâddhi, bâdâ sè entar dâna' ghun entara selfie. La foto malolo. Jadi ghun tao terro tao ka orèngnga, oh, arè kadhâriyâ Kè Musleh rèko. Yâ la pas selfie, Bang. Bâdâ, bâdâ. Iyâ, terros, arapa? Jhâ' HP-na dhibi'. Alhamdulillah, kamerana èpasang sè mapan. Yâ, wah, raddhin. Maso' ka Facebook. Sia. Siang cantik, iku. Sia. Ya Allah, padahal ta' ètemmo dâ' remmana. Wis, ayo. Mangkèn. Kaulâ bân sampèyan nèka mangkèn dhâddhiyâ nga' nèka, soleh sosial. Amin. Bisa berbagi ka orèng laèn. Èngghi kan? Kaulâ matora ka panjhennengngan sè hadir mangkèn panèka. Para rabu, ponapa nèka mon terro barokaa, paampong, kecuali binèna. Dhunnyana empèyan andi' pèssè, paampong. Empèyan andi' madrasah, jhârè'-jhârè', paampong ka èlmona. Empèyan andi' pesantren, paampong. Mon binèna, ella. Ella. Dhâddhi, pa-apa nèka mon terro barokah, paampong. Empèyan andi' sepèda, paampong. Orèng ngènjhâma, yâ torè. Kala'. Iyâ mellè polè. Ini paampong, andi' èlmo paampong. Bahkan para rabu mon bâdâ orèng sè cerrè' èlmona, ta' ngajhârin èlmona, top-notopèn èlmona, ka'ènto padahal andi' èlmo, èpènta bân orèng kaangghuy èajhârraghin, ghu'-lagghu' ka'dinto mènabi ampon dâpa' ka akhèrat, ka'ènto bhâkal èkadhâli dâri kadhâli apoy naraka. "Man katama ilman," sapa orèng sè top-notopèn èlmo. Dhâddhi, orèngnga ta' endâ' morok, ta' endâ' napa. Niyaddhâ para rabu andi' èlmo, orèng pangara terro ngamponga. Ta' endâ', bhunten. Sènga' la. "Aljamahullahu yaumal qiyamah bilijamin min nar." Èkadhâli ghu'-lagghu'. Torè dinna makè la ta' patè bâdâ bâjârna. Kaulâ nèka para rabu dhimèn nèka dhimèn. Yâ bânnè dhimèn, ta' cè' dhimèn ra. Yâ bellung taon sè tapongkor kan ta' cè' dhimèn. Biyasa, ghuru madrasah kaulâ nèka. Kaulâ ghuru madrasah, sè bâjârna sakonè', ghuru ngajhi kaulâ, sè dâ' bâjârna. Heeh. Napa, Jan? Dinah èampongaghi. Jhâ' kaulâ ghun taona ghânèka. Mangkèn kaulâ soro apidato. Ghi kaulâ ta' top-notop, èonjhâng yâ mayu. Ta' èonjhâng yâ. Arapa entar dâmma mon ta' èonjhâng? Ngamèn adâ yâ. Èngghi. Èpakalowar. Tidak, jhân orèng sala, sala ma' ngonjhâng jârèya tokang pidato. Iyâ, jhâ' nyala'aghi kaulâ, nyala'aghi ka sè ngonjhâng. Betul? Èngghi. Yâ dinah, lagghu'-lagghu' ngonjhâng kèyaè laèn, otabâ ngonjhâng ustad laèn. Saè, ta' masalah. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan nèka paampong. Yâ, kecuali sè ghellâ' keluarga jhâ' paampong. Binèna. Yâ, tao mon lakèna. Ba, iyâ, ba, ghâllu. Ba, ba, ba. Sala. La sala polè. Kok abân ta' apa rèya? Empèyan andi' ana' alèm, paampong èlmona. Jhâ' kadhibi'in èlmona ana' ghini paampong, soro ngajhâr kassa', soro ngajhâr kassa'. Itu namanya menebar kebaikan, betul? Dhâggi' pangoca', yâ, "La, na', sè mondhuk engko' bâ'ân, sè abiayai engko', sè ngajhâr-ngajhâr dhisa ta' mon, kadhibi'in engko'." Iyâ. Paampong. Kor la bâdâ sè ngampong la ontong. Kadhâng-kadhâng adaftar ta' èberri'. Berarti ta' endâ' èampong. Èpangampongnga kana' ta' endâ'. Ayo menebar kebaikan, nèng na'-kana' nèka, nèng YouTuber nè. Anèng abâ' tapebbâ' bârâ' tèmor dâjâ lao', kor la bâdâ penceramah la mangkat. Nèka mowana ghun-bâghun. Ta' obâ sakalè. Nèka nyaman apa? Kecerdasannya dia, keahliannya dia èpaampongnga. Pola mè' kalabân menebar nga' nèka bisa ngèdhing sè Korea, bisa ngèdhing sè Palestina, bâdâ rèng Madhurâ ompama pola ngèdhing, pola mè' neng Amerika, bâdâ rèng Madhurâ pola ngèdhing, kan sanèka kan? Neng Arab Saudi, nèka pola mè' ngèdhing, kalabân ghânèka, ini kan sedunia nèka. Èbukka', èbukka'. Pola nga' nèka, nèka nyaman maampong, maampong ka èlmona. Enga' mangkèn nèka, keahliannya maos sholawat, èpaampong ka orèng. Kalabân maos sholawat, mandhâr padâ barokah. Mandhâr padâ barokah, mandhâr padâ manfaat. Torè ghulâ sampèyan andi' napa keahlian. Jhâ' rèng nèka ma' kodhu paampong, ya. Ma' kodhu berbagi kepada yang lain. Karena kita memang dianjurkan begitu oleh Allah. Yang punya kekuatan, bersedekah dengan kekuatannya. Yang punya uang, ayo bersedekah dengan uangnya. Yang punya ilmu, ayo bersedekah dengan ilmunya. Betul? Oke. Ya bânnè, wah, yang cantik bersedekah dengan cantiknya. Wallah, Allah ta' ollè. Kecuali yang tampan bersedekah dengan, ta' tahu deh sih. Oh, enjâ', enjâ', iyâ. Iyâ, iyâ. Dina tèmbhâng ko' èghighiri. Ko' to. Ya, maso' iko. Apa, wes, lanjut. Ana' yatim, ghulâ ngabâlâ ka ibu-ibu sè andi' na' yatim, sampèyan nèka neng dâlem hokom Islam, selama ta' zalim, niat mendidik, sampèyan maghi aghigir ta' masalah. Karena bâdâ embu'en yatim nèka tako' sè aghigir pola yatim. Polana neng dâlem agama tidak boleh membentak anak yatim, kan begitu kan? Iya kan? Katanya tidak boleh membentak, Kiai. Ghulâ tanya, ghulâ jawab mangkèn. Selama sampèyan niatnya mendidik, ta' abhâjâng ompama, sentak. Bhâjâng. 10 ta' abhâjâng, 10 taon ta' abhâjâng. Pokol padâ, enjâ' ta' kèra nolaè. Ma' bâdâ yatim nolaè ka embu'en. Paham? Mon dhalim sampèyan, sampèyan sè ètolaè. Maksodda dâ' remma? Dhi'-andhi'na yatim ta' èbâghi. Polor dihambur-hamburkan sampè' ta' mèlo apa sakalè na' yatim. Sakola ta' èsakola, pangajhi ta' èpangajhi, pamondhuk ta' èpamondhuk, sampè' mellas dâlâ, dâpa' man-ka'emman, sè ngakan kana tadâ'. Ghânèka sampèyan bânnè cabo' dolana masalah yatim, tapè Allah bân Nabi Muhammad sè ta' tarèma. Karena na'-kana' yatim nèka dapat perhatian khusus dari Allah dan dari Nabi Muhammad. Sia. Oh. Baca, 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 baca. "Wadduha wal laili idza saja. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Walal akhiratu khairul laka minal ula." Terus? "Wala saufa yu'tika rabbuka fatardha." Terus? "Alam yajidka yatiman fa'awa." Terus? "Wa wajadaka dhallan fahada." Terus? "Wa wajadaka a'ilan fa'aghna." Terus? Op, ada apa ta' perhatian khusus dari Allah? "Fa ammal yatima fala taqhar." Kepada yatim kamu jangan sampai membentak. Sehingga anak-anak yatim ini perhatian khusus dari Allah. Ngastètè, ya. Tapi itu kalau dhalim, kalau ndak dhalim, ndak. Coba ada nih kabar Arabu, ghighir kèng karena sayang. Betul? Bâdâ orèng neggur kèng karena sayang, kèng karena èman. Laèn mon neggur kèng karena bâji'. Mon neggur kèng karena bâji', rèya abâ' pas sala malolo. Aro neggur bâji' nyaman. La èpabhendher pagghun sala, èpabhendher pagghun sala. Jhâ' ghânèka ta' ngabâs abâ' bhendher, èsarè salana malolo. Ghuru nyaman pandangan bâji', ghuru nyaman ainus sukhti tubdil masawiya. Dhâddhi pandangan bâji' ka'dinto bhâkal mapaddhânga bâceng kabbhi, jhubâ' kabbhi. Tapè mènabi kaulâ bân sampèyan ka'dinto neggur kèng karna sayang, ghuru kèng karna èman. Bhunten, ta' kèra pas neggur malolo. Jhâ' abâ' bânnè pas sala malolo, palèng sabulân sala sakalèyan èteggur. La jhâ' dâ' iyâ. Nèka teggurna ano, teggurna orèng ano. La jhâ' dâ' iyâ. Ta' lebur. Ghuru teggurna rèng sayang, ghuru. Mon teggurna rèng bâji' dâ' remma, bân tao bân malem bân. Bânnè neggur ka orèngnga, èkabânta ka orèng laèn, aro bâji' nyamana. Abâ' tao bân marè. Dhi-budhi pas ngoca' tatangghâna, "Yâ ta' tao, jhâ' ghi' ta' èberri' tao." Bhender, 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 bhender. Ro bâji', mon kritikan sayang nèka dâ' remma. Engko' can ngèdhing kabhâr bân dâ' iyâ. Iyâ, ella, ta' nyaman. Aro sayang. Kèng mon teguran bâji' nèka dâ' remma. Bânnè ka orèngnga, ka orèng. Engko' sè ta' lebur dâ' iyâ nèrèya. Betul? Biyasana napa? Biyasana pèra' ghun ca'-ngoca'è neng media sosial. Mon neng media sosial pas ngoca'èn malolo. Ghuru jhâ' sakèng tatemmo bân orèng, ta' kèra bângal, tan. Betul? Pas kon dhi-budhi napa yang terjadi? San la èkabâlâ, èlaporraghi ka Kapolsek, pas ghun ngoca', "Saya mohon maaf." Mabah ta' padâ bân sè aca-caca neng è media sosial. Mohon maaf yang sebesar-besar. Itu adalah faktor ketidaksengajaan. Mon ta' sengaja, dhu ma' ngetik. Dhu amèmpè dâ' iyâ. Bhender? Nah, nèka para rabu. Kèng mon sayang bhunten. Mon sayang, kayaknya begini-begini kok kayaknya ndak enak. Aro sayang nyamana. Bânnè wah ngoca'-ngoca'èn. Lah nèka kebanyakan sè biyasa. Mangkana ghulâ sè nga' nèka kèya ka empèyan. Ayo na'-kana' yatim nèka, mon empèyan pajhât na'-kana' yatim nèka pajhât sala, tèngghâl ghulâ bân sampèyan. Ayo tegur, ayo ghighiri. Ndak masalah, enten ta' kèra nolaèn. Jhâ' empèyan bânnè kèng bâji'. Allah nèka ta' kèra ngoladhi napa perlakuan kita, tapè Allah ngoladhi èssè atèna kaulâ bân sampèyan. Shalli ala Muhammad. Pon, demikian yang bisa saya sampaikan. La ghulâ, saporana, ghulâ ba'da maghrib ghi' ngèssè neng Kalisat. Polana ghulâ, enten, enten, enten. La, la, la. La, ta' bisa. Sè semma' nèka bânnè ghulâ, semma' nèka empèyan romana. Mon ghulâ ghi' ajhâlana ghi' jhâu. Saka'dinto, para rabu, mandhâr bâdâ manfaat, mandhâr bâdâ barokah. Pondhuk ka'dinto sadhâjâna barokah. Kèyaè lanjhâng omor, sehat wal afiat. Empèyan sè andi' usaha dhâr lancara, rejekkèna dhâr ma'mora, na' potona dhâr dhâddhi rèng molja. Al-Fatihah. Oh, pemberian santunan, ya, pon. Hah, sapa sè nyantun? Boleh, ya? Hah? Bâbânnè. Nèka para rabu ghi' bhuru bâdâ pessen. Jhâpon majhâlân dus, kamma dus. Torè bâcaè sholawat sambil lalu nèka, baca, empèyan maca sholawat sambil lalu diumumkan na'-kana' yatim. Pas sambil lalu dus èpajhâlân. Sallallahu ala. Langsung. Sallallahu.